2025 kum October tha ni 8 ni, Nilai ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Thiangtho mun Efesate a lian 4 a no 1 pan 6, a no 11 pan 16. Tua ahi ciang Topa i na ka sep hu in thongta keima in Pathian i note hong sap hun laitah in hong koisah bang nuntakna zia tawh na nuntakna tuh in kong hanthawn hi. A tawntungin kiniamkhia in cingkamin na thinsausah ta un. Khat le khat kidualna tawh itna kilah ta un. Na kilemna tungtawna tha i hong pia no hong ngawm tua kipumkhatna sia ahi theiza in na kiamcing ta un. Note Pathian i hong sapna sungah lametna khat a om bangma in pumpi khat om a, tha khat om hi. Topa khat, upna khat, baptaina khat om hi. Mihing theampo i Pathian le Pa khat bek om hi. Tua Pathian in mihing theampo i Topa hi a, ama in mihing theampo tungtawnin na seam a, mihing theampo sungah om hi. Mihingte tungah letsong hong piasia ama ahi hi. Pawlkhatte sawltah nasep, pawlkhat sia kamsang nasep, a dangte thupha puah nasep, pawlpi kiam le laihilsia nasep pia hi. Khrist i pumpi a kisahtona tuhin tapidaw nasepna ah sepna tuhin ama in hih bangin Pathian i mihingte theampo puakholna tuhin vawt hi. Pathian Tapa i hehna le i upna sungah pumkhat i suanna tuhin eite theampo i kingawmkhawm tu hi. Mihing puicingte i suah tu a, Khrist i tuntan le a phah cia i banto tu hi. Tua ciangin phuatawm chimthel pilna tawh ngual theam a, a thuhilna uh tawh ngual a lampialsah theite hu in huihvah kikhel papo le tui kihual papo i a paipui patangte na hi nawn bua tu uh hi. Ki-itna thinsung nei-in thuman i sonna tawh lutang ahi Khrist sangah a nanamin i khangto zaw tu hi. Ama i ukna nuai-ah pumpi i a nate theampo kisilin liana hong kipiasa kipe-awnate in hong lenkhawm dimdiam hi. Tua ahi kom pumpi sung na a tatuamte in ahi tu bangin hong sep ciangin pumpi bup hong khang a, ki-itna tungtawnin ama le ama hong kisato hi. Topa i note hong sap hun laitahin hong koisah bang nuntakna zia tawh na nuntakna tuhin kong hanthawn hi. Efesate a lian 4 a no 1. Jesu i nasep. Iowa State University in 1997 kum in a khutlot bawlung tualpi i minsia amate sanginn pan a kimai masa bel mivompa Jack Trice i min vaw hi. A hehuai mahmah na khat ah Trice in Iowa ngam Ames ah kimai tha ngei ngawl hi. 1923 kum October tha ni 6 ni-in Minnesota ngam Minneapolis khua ah a kivawt Kawleihte khutlot bawlung kidemna ah a liamna hangin leitung nusia hi. Tua a kimai tuma nita in ama le ama kihanthotna lai khat at hi. Ka minam, ka innkuan le keima hong kipahtuaina tuh hun hong theng hi. Mi theampo in kei sia nasia taktak in kimai tuh in hong mawngmaw hi. Ka hanciam tuh hi. Zing ciangin ka pumpi buppi le ka tha in tualpi sungah nasia tak in ka diang tuh hi. Bawlung ka mat simin ka vaipuah sangin a nasia zaw in ka hanciam tuh hi, ci-in at hi. Trice in ama sepna ah ama pianzia ahi na tungtawnin pahtuaina le cihtahna hong piang tuh ahina thuthuh siattel a, ama zia sungah thalahna tawh behlap hi. Sawltakpa Paul in hih thu tawh kisai-in Efesas-te tungah laitha a, thu um mite i a khensatna theampo ah Christ mi ahina in thu neisah tuh thatona nei hi. Topa a tuh thongtah khat ka hi laitah ama in note hong sapna tawh kilawmin na nuntakna tuhin kong hanthawn hi. Paul in eite zong Jesu i sepna tawh hong zep nuntakna bang eima sung pan le eima tungtawnin i nuntak tuh hong thato in kiniamkhiahna, diktatna, thensauna, pumkhatna, itna le thinnopna tawh Pathian hong piah letsongte zangin khat le khat a tuh i sem tuh hi. I upna le i sepnate bangbang kipe aw ziam? Midangte a tuh na sepsahna tuh Pathian in bang letsong hong pia ziam? Pa awng khiahna le thupina tawh kidim nuntakna sungah nong sap manin lungdam ing. Nong piah letsongte tawh midangte itin a na hong semsah theitan.